Yes. Welcome to the brand new movie yah. What's Done is Done. Yuh understand? And this movie yah is a life story and a life lesson. So, if yuh a watch, yuh haffi watch a movie yah right out to the end fi understand, fi get the full length of it. So watch it right to the end. Yuh understand? So remember, Coloring Book TV, him post a movie name Unexpected Enemy. And mi edit the movie, but mi forgot put in the number. So yuh can see the number pon the screen. If yuh waan do any promotion over the channel deh, yuh contact the number pon the screen. If yuh waan do any promotion over yah so too, the other number, 804-5738. 799-2758. Yuh get the number deh, dat a Puppy Dan channel, Coloring Book TV. So if yuh waan do any promotion, yuh contact either one a the number deh. Wi get to it. Yuh understand? So remember, watch the movie out to the full length so yuh get a better understanding. Give thanks. Evening, Daddy. Come on, come on, come on, come on. Yeah. From what day mi waan fi tell unu this, yuh know. Yuh know seh mi a fly out go a foreign though. Yuh a fly out? Yeah, man. So yuh a carry it up? No, mi son, listen, what a happen. Yuh see mi over deh, mi a file fi unu. So mi sister dem a be so inna yuh house. Mek pure noise. No, no, not to watch dem, but listen. Mi just a try fi tell unu seh mi a go fly out and things a go better. So when things better, take it one over. Alright. So go and calm dem down in deh, 'cause mi cyaan tek the noise and a business mi a deal right now. No, man, a one a sister friend him carry over. Yuh check? No, for that mi nah go over deh then, 'cause mi nuh too like it one bag a crowd, yuh know, 'cause sister a carry carry people over yah. Mi nuh like dem something deh, Daddy. A your house and yuh need fi control, yuh man a yard, yuh need fi tell dem. So him can, all when the whole heap a dem come, so when whole heap a girl, mi can get one a dem. That's all the thing about. Yuh haffi think about the future first. If yuh don't have the money, yuh nah go have the girls. Because how long dem a stay with yuh for? Yuh might get dem fi today, and when dem find out seh yuh broke, dem gone. Mi know, Daddy. Mi have my browning already still, and I tek mi likkle lunch money and my. Yuh a tek yuh lunch money, mind who? Yeah, go on, go on in. No, mi nuh mean the whole a mi lunch money mi give her, Daddy. Yuh know what mi mean? Like when mi get mi lunch money, mi give her half out a it. Listen, man, let mi teach yuh something. These school girl here, yuh see, dem have a intensity fi use school bwoy because dem seh school bwoy money done pon Friday. So yuh haffi know what yuh a do. But mi money nah done pon Friday, 'cause yuh a give mi money every day. Yeah, but if yuh continue a give her money, she a go think it same way have a big man pon the side. Yeah, but yuh a give mi money pon Saturday, mi can give her too. Back in the days, we used to talk to some school girl. Yuh have Kerry and she used to deh with one boss man who used to carry her from school. And right now, she fluffy and she did mauger. And mi rate her, that is true love. Him get all pickney with her. Sister, waan tell man every day carry, look here, likkle girl, mi a talk to mi son. Mi a talk to mi son. A who that over deh? A one girl weh mi can get? Alright, so listen. That's where him going. Kerry-Ann was a true girl. Mi did like that girl. That girl deh with the boss man until him out school. And now she fluffy. Danisha the same thing. Dem the girl is the most loyalest girl inna school, even Indiana. Mi frighten what day mi see Indiana. Indiana have couple pickney well. Yeah, so Daddy, my girl a liar. Mi nuh know. But yuh haffi find girl like weh mi just call. Dem di girl deh loyal, Indiana, Kerry and Danisha. Dem di three girl was di best girl inna school. Come here, sister. So daddy, so yuh loyal? Of course. Right now, yuh daddy have a nice woman over foreign, yuh know. What happen? Mi nuh know Brittany, I just one girl, my friend just come up here. Daddy a fly out. Daddy just a tell mi, yuh know. Yeah, mi a fly out, so. Sit down and hear mix up. So mi a teach him di ropes of loyalty with girls. Him haffi know what him a do. Yuh know seh him a tek him lunch money a feed two girl. Eh? Alright. Yeah, yuh dead? No, mi nah gi har whole a mi lunch money. Mi a gi har half a it. Yuh nuh fi gi har none. Yuh supposed to sit down and sometime dem fi buy a lunch to come gi yuh, treat yuh like a king. Yuh understand? We haffi treat dem like a queen too. Yeah, but it go vice versa. Yuh do sometime, him do sometime too. Right. But daddy a seh something bout money done pon Friday. But when him gi mi money pon weekend, mi gi har too. So all a dem a time mi feel seh yuh a save. And woman a carry money go gi pon weekend. Mi nuh understand true love. Yuh know what is true love? Wait till one stop yuh come from school and see something. Let mi tell yuh, let mi teach yuh something bout love. 'Cause some people just meet a girl and seh yes, dem fall in love. And a so true love come. True love start from a bond. Yuh haffi know a girl fi a long period. Hey, a cook mi, a cook mi, a go back in. Mi nah mek mi pot burn up sake a dis. Yeah. So, a who dem people deh inside? No, she nuh want. Go on, 'cause she nuh want. So gi one a dem then, no, 'cause mi nuh know love. Gi mi one a dem. Listen mi. Mi a get. If yuh sister nuh know love, weh yuh waan go down deh go do? No, mi nuh want no love. Yuh just a teach mi so mi nuh fi get love. A true love, yuh haffi know di person fi a long, long period a time, like one 6 month. Yuh haffi get to know di person. Yuh see, if yuh can find a girl like dat weh yuh can talk to fi a 6 month period and unu a work together, save together, and then after a while unu married and then do weh unu fi do after. Yeah, but mi nuh agree wid di married and then have dat after, because sometimes yuh might go married and when yuh married, after di 6 month and when yuh go inna bed, yuh check in and no hole. But dat deh different, when yuh a go so? Tomorrow. So, mi want one Benz though, yuh know. Nuh worry, man. Benz yuh want, Benz yuh gwine get. Yeah, man, Benz yuh gwine get. Alright, mi a check dem girl. Yeah, man. Benz yuh gwine get, man. And a go over one bicycle mi a send come. More Benz, Benz yuh backside. Yeah? Yeah? Can yuh do mi a favor deh? Uh-huh, what dat? Mi want yuh swab mi two pickney dem, right? Yeah. And collect fi mi DNA a FedEx. For a reason though. Mi a fly fi dem. Oh, yuh a fly fi dem? Yeah. Oh, so, no problem. No, no, no problem. No, no, mi waan know when dat. As soon as yuh get it done. Oh, oh, oh. What kind of problem can deh deh? Huh? No problem, no inna it, mi seh. Alright, mi talk to dem. Nando! Yeah? Come, mi papa waan talk to yuh. Fi yuh know di gay sister, yuh waan talk to yuh sister. Daddy. Wah gwaan, a who she really a call papa a while ago pon di phone? Wah gwaan? Mi a file fi di eye dem, yuh know. Mi a tek up di eye dem a foreign. Yuh a tek weh over? Yeah, man. No, di eye dem come. A foreign. Make some money. Yuh know long mi did waan yuh carry weh over, Daddy. Yeah, no, it's time, yuh know. So when wi a come over? As soon as mi get di thing done. What dat? Things I'm supposed to tell you about. Di sample. She a go swab unu and collect fi mi one and then. What yuh mean, swab we? Then mi can take unu over. Mi a go get him a BMS. Yeah, but so that yuh haffi swab we. What swab mean? Mek it stay one time. What swab mean, Daddy? Put something off a mouth. No, no, Daddy, nothing can't go inna my mouth. No, I want ear cleaner, man, and nothing else. Oh. Oh, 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 oh. All right. Yeah, man, 'cause if yuh check prostate cancer, yuh won't want, yuh won't like it. All right, all right, all right. Mi a go a foreign, yuh know, Daddy a talk to yuh. What? Daddy a talk to yuh. Daddy. Yeah. What yuh a seh? How the eye, how the eye, how the eye, how the eye a deal with? All right. Yuh happy with yourself? Yeah. Make sure yuh nah rude down deh, yuh know, yuh nah no man down deh, 'cause mi nah mind no pickney with no man, yuh know. We nah gi no trouble, Daddy. We waan come a foreign. All right. We a take over the eye dem, so. Eye dem. So wait, let mi ask yuh a question. Mi inna it too? Yeah, man. Yeah, man, so. So, what basically we fi do yah now? No, wait fi yuh stepsister, we go deal with dem and then pray to God and hope to God. Unu a fi mi, 'cause if unu a nuh fi mi, unu nah go come. Oh. All right. Yeah, man, take care. Mi talk back to unu stepsister dem. All right. So, Daddy, yuh can send we money, though? I'm out what mi can do, but can't leave nothing, yuh know, 'cause mi can't get locked down. All right. Mm-hmm. No. Make sure yuh take care of yuh dem, yuh know. Mi nuh want yuh treat dem like how yuh mother used to treat dem, yuh know. If mi never take care of dem, dem coulda come pon mi phone, come chat to yuh. Dem woulda fi find phone fi talk to yuh pon. All right, mi a go look fi something fi yuh too, so nuh worry yet. Yeah, man, dem nuh must, my hard work nah go down the drain. All right. All right, look more. Yeah, take care. Mm-hmm. Hey, sit down. Yuh come. What fi do? Mi a go swab unu mouth. Yuh what? Unu nuh waan go a foreign? Yeah, but what yuh a do with that? Push it inna unu drawer corner fi carry one along. Mi put it in there. Mi nuh want nobody push it inna mi mouth. Think about unu just look here. A so? Do it right, do it right. What mi fi do? Put it inna yuh drawer corner round yah so. Mi never tell yuh fi push it inna yuh front of yuh mouth, inna yah so. A woman do this, what kind of something unu want to go round, round inna my mouth? Pickney too smart, yuh know. Just do what mi seh fi do. So she a do it then? Yes, push it inna, put it inna this now. Put it inna this now. Come. Oh, yeah, brother and sister. Ah! Mi nuh see when yuh do it. Mi do it. Tea inna yuh bag. Mi a go pon the road and come back. So again, something yuh haffi do fi go a foreign? Yeah, we nuh waan go a foreign. Yuh see mi put on mi phone? No. So forward, mi a go over here and come back. Where yuh a go? I go with my girlfriend. Daddy seh fi don't lef yuh yard. Yuh can't tell mi that. Don't lef yuh yard. Nobody haffi know seh mi a go a foreign. Mi a go too. Yuh gotta lef yuh yard? Your business, that. My girlfriend. Yuh hear mi? Yeah, I will. How that? Oh, what happen, babes? Right now, foreign mi a go, yuh know. Eh, so that not good. Yeah, mi a tell yuh. Right now, mi a tell yuh seh daddy. Why yuh cook up yuh food so for mi? Calm down yuhself, no man, a lavish lifestyle. A dem lifestyle yuh live a foreign. Mi father call mi this morning and tell mi seh a foreign we a go. So yuh know di thing come down. Yuh see, right now, yuh haffi go turn all my side woman, and yuh can't be my wife again, yuh know. Wah go turn yuh side woman? No, hold on, listen mi a seh, listen mi a seh. Yuh have to. Tek yuh foot off a mi, both side woman. A foreign a fly inna yuh head? No, but a dem life yuh live overseas. Slippers inna house and cock up yuh foot anyway. A dem something yah. Well, mi a talk to yuh, man. Mi a tell yuh seh, Daddy a seh, mi a go off. Right now, mi stepsister gone deal wid something fi we. So a overseas we a go. So right now, yuh haffi turn my side woman. Yuh cyaan be my main woman, 'cause yuh nuh have nothing fi gi mi inna life, yuh know. Yuh just lie down and cock up and expect seh mi fi carry mi father money come gi yuh. Look, all di hairstyle a save mi haffi save a likkle money dem mi father gi mi and gi yuh. Yuh nuh have nothing fi gi mi. Mi nuh want no more Jamaican woman. A foreign woman mi want fi just zoot, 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 and dash money pon mi. Yuh nuh have nothing fi gi mi inna life. But watch out, just when mi gone, mi nuh want no man touch dat. Mi a lef a padlock pon it, and mi a carry key go overseas. Yuh see mi? So when mi come back, if yuh stay like how mi lef it. Mi see seh yuh a mad out, yuh know. Come gwaan bout yuh business, 'cause mi nuh know who a turn yuh and turn side woman. It come like seh yuh a idiot. Look here, come gwaan bout yuh business, 'cause a nuh mi a turn no side woman fi yuh. It come like yuh a mi pull out dem, and mi put. Oi, watch it from yah so. Yuh didn't even reach pon di plane yet and look how yuh a gwaan. Eh? Excuse me, imagine when yuh reach up deh. Excuse me, ma'am. Talk to mi nice. Why if yuh nuh want turn no side woman, then if yuh nuh want turn no side woman, then yuh nuh gwaan. That's why yuh house stand so. 'Cause yuh nah reach nowhere inna life. Yuh lucky seh mi a sorry fi yuh. And a mek yuh deh pon di side and yuh a gwaan hype. Leave mi place. A yuh a gwaan hype, look pon yuh. Excuse me, no bagans. Yuh buy plane ticket yet? Yuh a boast. Yuh don't boast until yuh know seh yuh a go somewhere. Come gwaan. Yuh want this deposit? Mi seh come, no, yuh keep it. Maybe yuh want it more than mi. Gwaan. Gwaan, nuh come back. Yuh nah reach nowhere inna life. Yuh stuck inna ghetto. And mi and yuh nah reach. Yuh nuh know foreign life. Mi and yuh nah reach nowhere inna life. Gwaan. Yuh nuh know foreign life. Come, excuse me. Yuh know, so from mi put in di hairstyle, yuh cyaan put in another one. Good. Gwaan. And yuh clothes dem weh yuh get from Food fi di Poor. Yuh see, that's why yuh haffi pick and choose who mi tek up. Ready. Yuh seh yuh a go, yuh know. Yuh good? Yeah, man. Alright. So mi call yuh, yeah? Alright. Hello. Who she? No, man, a mi cousin. And she come some breakfast this morning. What yuh mean by yuh cousin? Look here. Mi well a know seh a nuh yuh cousin, yuh see? A mi cousin. But mi come over here fi talk about. Mi nah chat bout yuh cousin. Which yuh seh yuh cousin, yuh so-called cousin, but mi nuh tek dat. Mi a seh, yuh know, mi father a file fi mi fi come overseas, right? And mi a go over deh go live wid him. But mi did a file fi yuh, but since as yuh full a gyal, dat nah go work. Yuh go stay inna yah and dwell inna dis, 'cause mi nuh deh yah wid yuh anymore. A nuh mi gyal dem, mi seh, seh mi cousin. A true mi have a big family. See mi last name, Brown. Enough people name Brown. And mi father did a gangster back inna di day, so him breed up nuff girl all bout di place. And mi cousin dem, dem come check mi now and then. She come dis morning, seh she want breakfast. And mi fry one egg, yeah, she siddung right yah so easy a look out. And mi cousin, mi nah tell yuh no lie. Look here, mi nuh waan hear yuh sob story, yuh see mi? Yuh can tek dem deh girl deh and gwaan wid dem, because mi nah go deh here wid yuh if yuh keep up wid di foolishness. So yuh pick, choose or refuse. Alright, alright. If a heap a girl dem weh a come, come, like mi cousin, and yuh nuh waan see dem, mi a tell dem fi don't come back here then. Instead, 'cause mi nuh waan lose yuh. See all a go foreign and yuh nuh waan file fi mi. And look how long wi deh. Nuh bother seh dat, man. Wi deh long time. See yuh get opportunity, yuh buss mi weh too. And wi go over deh and build a family. Fi tell yuh di truth, mi nuh think yuh can change, but mi will see wah a gwaan. Yuh can change. Mi just see wah a gwaan, because mi nah go tek dat frank. Yuh tell mi dat a lot of times, which yuh not changing. Well, fi di likkle time when mi a go deh here, mi find out bout di papers work dem and everything. Mi think bout it, and if mi see any changes, when mi go overseas, mi will file fi yuh. But if not, mi a go change, mi a tell yuh di honest truth, mi a go change. So, yuh eat something already? Nuh worry bout dat, man, mi good. 'Cause yuh nuh come ask mi anything. See mi woman come in dis morning and yuh give her egg and same thing. Egg deh. Mi nuh want, mi alright, mi nuh want nothing. Yo, mi go fry one fi yuh. No, mi a come go over this. A dat mi come tell yuh, mi have it later. Like a play cleaning yuh a do from morning, man. Yuh eat breakfast already and everything deh? Weh yuh eat? Bwoy, mi nuh eat nothing as yet, yuh know. But mi lef mi stepsister over deh a look bout food though. Mi nuh like how mi father deal wid mi one while though. Yeah. Mi feel like seh him give mi sister more things, more than weh him give mi. Which one, yuh stepsister? No, mi blood sister. Because other day mi tell mi father seh mi want one BMW. And di man give mi one bicycle. Yeah. Other day mi seh, "Daddy, mi want 100 US fi go a one party." And di man give mi $5,000. And mi sister seh, "Daddy, mi want LASIK fi mi birthday." And him give her it. So what kind of father dat? Mi nuh know. So a one son him have though, and him nuh love yuh? And him supposed to love yuh more? Mi nuh like how him treat mi though, but him take care of mi still, yuh know, but Memba seh a yuh a bring on him last name, yuh know. And mi a set di legacy. Yes. And if yuh send mi money so mi can buy a lace wig like how mi sister a get lace wig. Yuh nuh haffi really worry bout buying mi stuff, P. But him must take care of yuh. But him good still. So yuh want some a di lunch weh mi sister a cook or yuh good? No man, yuh know seh mi a bake some chicken. A it yuh nuh eat from mi family? No, if, yeah. Mi always eat from yuh, B. Alright, anything yuh seh then. Just did a come check pon yuh still, 'cause mi mind just deh pon yuh from morning. So yuh alright differently? Yeah man, mi good, man. Hope yuh good. Alright. Later. Alright, we'll finish up here. Alright. Oi, yuh see yuh? Yuh? Yuh mean by weh mi a frighten so? Weh dat? Weh mi do? Weh yuh do? Mi hear seh yuh breed a gyal and mi believe seh a true. Mi? Mi believe seh a true. Everybody a come to mi wid di same thing. Mi go pon road, mi hear seh yuh breed gyal. And this a really do mi. Which girl dat? Which girl dat? Mi nuh know which girl. But mi hear seh yuh breed a gyal. And mi believe seh a true. Which girl dat? Which girl? Lisa, di said girl weh did a chat bout other day. Mi cyaan believe seh yuh get di girl pregnant. Mi nuh go. Yuh really do mi, no, yuh really do mi this, nuh true? Oh, yuh nuh go deh, yuh cousin, cousin, cousin mek good so, but mi nuh own and drink it. And yuh cyaan tell mi nothing. Mi tell yuh seh mi a change, mi nuh do dat. Yuh know, yuh a change, a true? Huh, yuh a change. Yuh see yuh? Yuh see how problem come? Mi nah go work out, yuh know. Mi and yuh nah go work out. Stop seh dat. Stop seh dat. That's all yuh have fi seh. Yuh know yuh clean up place, so who yuh have deh a come? Di said Lisa. Di said Lisa yuh have a come? Mi nuh have nobody a come yah. A sweep, mi a sweep out like dog dem come this morning and mi wipe off di veranda. Di dog dem come through di veranda. So. Di dog dem come. Oh, which one? No, no, di dog dem walk through di house and come. No, right yah so. Di dog dem cyaan walk through this. Mi have fi put di tile dem fi puppy dem nuh come under yah so. So puppy a climb stairs now. Puppy a climb stairs now. Night time. Mi nuh in fi hear yuh lies, yuh hear? Mi a come go over my yard. Run come over yah. Fix this. 'Cause mi a tell yuh seh mi nuh do it. Weh mi can do? Yo, mi nuh even know. Only God can come right now and tell mi seh yuh nuh do it. Mi nah believe nothing weh yuh seh, nor nobody seh. A God alone can come and tell mi seh yuh nuh do it. 'Cause mi know seh yuh do it. Mi a prove it to yuh seh mi nuh do it. Weh yuh a go, how yuh a go prove it? How? Mi a do it DNA if a dat yuh want. Mi a do it DNA. Mi nah siddung and wait fi no DNA test fi come. No, mi a do it so in case yuh waan find out, yuh waan find out seh yuh nuh fi mi pickney, so mi a go do it. Right now, yuh just a have mi head full up right now. God living truth, seh a nuh mi. God living truth? See di guiltiness just deh pon yuh face. Who dat? That's my brother. Don't come bother chat about who dat. Bye. Brittany. Let me buy one for my brother. Bye. Mek yuh come over people dem place and a gwaan seh, come here. Weh yuh mean, baby? Come, look here, come here, man. Come here, come here, come here. Yo. Come here, hello, I'm to you. Yuh can be di same dirty bwoy breed another girl. Di same girl weh name Lisa. Which Lisa dat? Lisa from down a Crossroad. She mi a talk. A nuh dat deh man deh breed Lisa. So who breed him? A Gavin, yuh nuh know Black Gavin, man, a man Gavin deh. Dat deh man deh and Lisa a cousin. Yuh come like, yuh know seh love tek false news from people though, bredda. Mi always tell yuh, yuh know. A same side time, yuh know. When sister thief yuh dumpling, yuh know, and yuh a tell lie seh a mi. Yuh see mi? True she tell yuh seh a mi, yuh a tell lie seh a mi. Yeah, 'cause yuh love tek. Look here, other dem tell mi seh a cousin, but mi do not believe because him love tell lie. A one liar bwoy. Yeah, but sometime, if yuh don't have a proof about something, yuh have a proof seh a him and Lisa deh. Mi just feel seh it stink inna road right now seh a Gavin pickney, yuh know. Seh Gavin breed him. So why yuh come up here? Eh? Who send yuh up here? A yuh mi come to. 'Cause yuh come out a yuh house and not even help mi wash di plate dem. So who tell yuh seh up here somebody? Because mi know seh a seh only place yuh a come. Apologize to him, man. Mi hear seh man not even waan mind him pickney. So a so come mi hear inna di street. A pass, mi a pass and mi hear mix up. And a nuh first mi a hear it, 'cause mi hear girl talk out a him own mouth too. That's why mi haffi love daddy, yuh know, so daddy a tek care a wi. Gwaan. No, mi a wait pon yuh, man. Gwaan and come. No, gwaan. Mi seh gwaan and come, mi a wait pon yuh. Because yuh nah trick mi enough fi wash di plate. Yuh too lazy. Mi come fi apologize to yuh and tell yuh seh mi sorry fi a accuse yuh. Yuh find out di truth now. Who tell yuh? Mi bredda just come to mi just a while ago and tell mi seh a di Gavin. Yuh see, same thing, mi not even. So why yuh come a cuss mi now? Mi nah cuss yuh, mi just a seh. If yuh come and siddung and ask mi, yuh hear something. Alright, yuh fi come and seh, babe, mi hear something. Mi nuh know if a true, but true mi see girl up over there, and yuh tell mi seh yuh cousin, so mi nuh know what fi believe, 'cause mi a hear something out a road. Dat yuh fi come and But mi tell yuh seh mi sorry, so why yuh a prolong pon it? Yuh nuh haffi prolong pon it. Yuh see woman? Woman, mi a come cover mi head, yuh hear? Mi nah run yuh, mi nah run yuh, mi just a seh something. Suppose a, alright, suppose a did mi come to yuh and seh, mi hear seh yuh and dat, yuh get breed fi dat, yuh get pregnant fi dat man deh, yuh know. What happen? And mi start Yuh couldn't come accuse mi bout dat. So why yuh gonna accuse mi? 'Cause yuh, Because mi know how yuh, no, mi know how yuh stay. How mi stay? 'Cause yuh love chat bout people yuh cousin and mi cousin, mi tell yuh every time seh mi have a big family. Mi father used to breed up di young girl dem. And yuh waan carry on a family. No, not true. A nuh dat, a nuh di same thing mi have. A one girl mi have and a yuh. Mi tell yuh all the while, a one girl mi have and a yuh. Hard fi believe, but believe yuh. Mi a tell yuh God living truth, mi tell yuh. Mi used to do it back inna di day when mi did likkle younger. But from mi start talk to yuh, yuh a get all a mi loving. Yuh see, yuh nuh want heap a girl girl dem come inna mi house, mi stop it. Yuh nuh come back and see no girl a come inna yuh house because yuh seh yuh want mi change, so mi a change. Mi nah do none a dem something deh again. From when yuh a come in, yuh nuh see no girl a come in. None a mi cousin dem, mi tell dem seh, alright. So want anything, just call mi. Mi carry come meet out a gate deh and go now. Yuh know what, mi a go back and See mi son deh yesterday, dem want food, mi nuh mek dem come up yah. Mi share out di food and carry go down deh. Hey. So mi a go bother somebody else. Weh yuh have seh? No. Yuh can cook food fi other woman, but yuh can't cook food fi mi. Only once in a blue moon yuh call mi and give mi food. Mi call yuh yesterday, weh yuh seh a do? Tell yuh seh mi a study. Exactly. But yuh coulda just see di cake and walk, but just go carry food, yuh coulda come over mi yard, come give mi di food. Or call mi half of mi. Yuh not even eat, yuh eat salt mackerel? Yuh nuh eat salt mackerel? Who tell yuh seh mi nuh eat salt mackerel? Yuh tell mi seh when yuh eat it, yuh belly hot and burning. Mi tell yuh seh a saltfish mi nuh eat. But mi nuh memba. Salt diet. Mi a come work and bredda wait fi mi later. Yuh know, we a come back over later. What? We a come back later. Maybe because mi a go check and see if mi have no class. Alright. Bye. Yeah, later. Bye. Bye. Yeah, bro, yuh know, mi come stress. Yuh know, mi a kill mi, man. Daddy home. Daddy. Hi. Nice. One step, sister. She must be inna di bathroom a bathe. Alia! So a now we a go overseas, Daddy? No, man, just relax, man. So a now we a go over deh? Mi nuh think a we come for now. Di file dem tek a time fi process. No worry about dat. Oi! So yuh didn't tell us weh yuh a come now? No, mi like surprise people. Mi just a come here fi see if she deh bad or yuh a bad or. Mi nah bad. Mi nuh really business wid she, yuh know, mi just still inna card. Mi nuh know somebody tek care of. Why? Alia! Mi deh yah, man. Mi deh yah. Nuh pon di phone mi deh. Come nuh, man. So when yuh come down, Daddy? Last night. A bathe mi a go bathe, nuh want yuh. Watch out. A yuh? Wah gwaan? Mi deh yah. Mi a go bathe. Di sister nah keep di place good though. So Daddy, how long di filing a tek fi go over? It nah tek more than 6 months. And so long? Less. It can be less. No worry, no fret bout dat, man. So we waan run from over yah? Of course, we nuh want Tanya. A wah mek yuh nuh want Tanya too? Mi a wonder. A wah happen? No, we tired a Jamaica. We waan go overseas, go live good life. Exactly. We want, well, good life over deh when yuh work di money and come back a Jamaica, but living over deh, yuh cyaan bridge light, yuh cyaan bridge water, yuh cyaan bridge cable. So we nuh go over deh work, work. Work. We cyaan even speed inna one corner or anything. Yuh picture tek, when yuh look, yuh email come wid how much bill yuh owe fi speed limit. Yuh cyaan escape nothing over deh. But when we over deh now, we a go drive. 'Cause mi seh we too young fi dat, yuh know. No, man, we cyaan get no license. Mi know when we over deh, we cyaan get we license. Mi know dat. Yeah, man. Because di age limit over deh. So yuh nuh cook? No, mi a bathe and then mi start cook. Alright, mi owe unu some money and go buy wah unu want because di barrel dem and pot nuh reach yet. Alright. Okay. Listen mi, why yuh a switch yuh hand? Yuh nuh seh yuh a go gi mi some money? Mi haffi change di money first. Mi nah go no US. So mi cyaan go change it too? No, mi nah go no US. A Jamaica yuh deh, mi a change yuh out and gi yuh some Jamaican. Oh my God. Yuh a fly out? Yuh a travel? No. Okay, good. So, over here, so No, man, hotel nuh book, man. So we cyaan come a hotel wid yuh? Well, unu can come look fi mi inna di morning. And swim inna di sea. So we cyaan sleep over deh? Yuh a book hotel and nah book no room fi we too? Mek mi waan get house. Di house big and comfortable and have AC inna di room. What more yuh want? So mi can, so room nuh deh wid AC, so mi can turn in deh then more than go book hotel. No, mi rather stay deh fi yuh, because dem get up place, and once yuh know when yuh come back from foreign, dem seh, yeah, yuh have money, mi a go rob him. So mi nah go sleep yah tonight. Anyway, Alia, we all come back come check yuh. Go change out some money and come back come check unu so we can buy what we want. We glad come back inna di island still, yuh know? So, we on di way, yuh understand? Alright, right. Alright, please don't get pregnant. Alright. Tell him again. 'Cause yuh big, yuh know, and I feel pon salt, yuh know. So I want to tell mi So yuh nah chat to him? Him a man. Dat nuh seh. But I want him want tell him seh, try nuh bring no careless girl out deh. Exactly. Because yuh see, I wanna bring dem, I wanna give dem money a week and dem go a courthouse and seh yuh nah give dem a dollar. Dem yah woman yah, if yuh cyaan do dem hair, dem can go a courthouse too. If yuh breed dem, dem born di pickney, dem rather di hair than di feeding. That's why mi haffi give him money. Right. 'Cause dem rather di hair. I don't know what wrong with dem Jamaican girl. Yuh see over foreign? Di people dem over deh, dem love dem pickney. Sometimes yuh see all dem hair, dem hair full a dandruff, full a insect, because dem cater bout dem pickney out yah. Dem cater bout this and this and toenail. That's all, and clothes. Alright then, mi a go back in. Alright, take care. No, no, my friend. We not afraid. Good. Yeah, alright. Alright. Yo, why di man move so slow? Why di man go over so, yuh know? 6 months, why wait so long? I must be mad. After mi deh yah boast pon people, but mi go overseas, mi and this and mi and that, by 6 month time, dem chat, oh. Not even 6 month time, by 2 month time, dem chat, oh. But dem know any day I gonna wear one bag a same thing. 6 month. Yuh finish wash up dem plate. Go out pon di veranda. Let us stay here so. Give me the good news. Ah, tired man, yuh know. Go have a drink. Well, good and bad news. No, it can't be a good and bad news. Alright, give me the good news first. Brittany a fi yuh. Eh? No, mi nuh understand that news, eh. You. When yuh hear mi seh Brittany a fi yuh, yuh must understand. Ah, mi son a fi mi too. Well. Because one carry my name, yuh know. That part deh. Yes. First thing first, Naldo nuh fi yuh. But Brittany a fi yuh. He's not your son. Mi nuh know if a pickney, but a nuh fi yuh pickney. Seh what? Yuh must be mad. After mi work so hard pon him mama? A who did a work di extra hours dem? Clearly, somebody did a put in a better job than you. Yuh must be mad. Yuh see when time mi stand up inna di night. Yuh know di BS? Okay. No need fi know nothing. Look, a girl yuh get, yuh know, so clearly anybody who gi di other man weh get Naldo stronger than yuh, 'cause yuh trying to. Shut your mouth! And when dem trying to get gyal, what kind of nonsense yuh talk about? So, yeah. And when di woman stronger than di man, him get boy. Hey, relax yourself. So how yuh gwaan like seh sitting, yuh won't stop drop down pon yuh? Because yuh chat nonsense. So if mi a chat nonsense, why yuh don't want to accept Brittany as a daughter? Naldo nuh fi yuh. No, listen. Keep this between me and you. Yuh see, Naldo nuh fi hear nothing about this. So suppose him find out. No, him can't find out. All mi ever do, I tell him seh, yo, I don't have enough money to take it two on one time, so mi just want take one first. No, man, that, no, listen. That. Mi still want Naldo fi carry on mi name. Mi nuh want look shame and disgrace. Because mi can't believe seh mother was out there bouncing around like a football and come back home. Yuh know, sister, mi nuh know fi mi pa. Yuh have a right fi nuh know yuh pa, yuh know, yes. All yuh do is just eat. When mi did know yuh did thin, now yuh fluffy. Mi nuh have nothing fi do, so mi haffi just eat. No, man, yuh go out deh, man. Some man want yuh, can't, when yuh done fluffy no more, no man nah, oh, man only lift yuh. Mi did tell some more nobody lift mi. When yuh sick, how yuh go? How yuh go? Just love mi, mek mi dead. Yuh have a right, because if mi was a man. Look here, look here, yuh get too bright now. Not even the borrow money push in. Mek Naldo know everything, you know. So yuh better shut up. Shush. A my son that. Yes, mi nuh business, mi nuh business what di test want seh. Yeah. But destroy that paper deh. Alright. Burn it. Mi give yuh one 200,000 pon it. No, yuh haffi go, yuh haffi go, yuh haffi go look higher, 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 higher. Yuh have it, yuh know, man. A bribe yuh, a bribe mi. Yuh haffi go look higher, man. And yuh can money inna this now, but since yuh carry it, yuh haffi just go. If yuh nuh want take it, yuh nuh take it. If yuh give mi. What about my son? Dead. Well, mi just reach here. So, how things? Deh a wait for yuh. Oh, the result. Yeah, man, it come through, man. It come through. So yuh book yuh plane ticket and everything already? But there's a problem, my son. What? Daddy account run down. And mi only can carry over one first. So mi first a go over? Brother, the girl, because, no, no, listen now, no, listen now, my son, listen now. Remember seh when the sister go over deh first, she a go get a rich white man too and build up back daddy account. Mi cyaan carry now. Cause it go hard fi yuh get a white woman over deh. Cause dem woman dem over deh, dem like when dem cat eat. And yuh nah go do dat, mi son. So yuh haffi just low it. Mek mi just tek yuh sister first. But mi can go over deh and find work. Mi nah haffi do none a dem something deh. Find work, yuh haffi go a school fi 2 year. Mi a tell yuh dat. And also work go over deh. And yuh see a garbage truck, yuh see how we can get yuh out a easy. Over deh seh yuh haffi wait all 10 year before yuh get a work pon dem garbage truck. So, yuh a go stay yah wid yuh sister, and she a go tell yuh di details, and yuh sister will send a picture over deh look, and when snow time a fall, she mek snowball and dash, and so yuh nuh worry head, man. Mek, yeah, man, dat good. 500. Yeah, yeah, yeah. So, everything good though? Mi nuh good, Daddy. Why? Mi a go inna room. No, man, nuh do dat, mi son, man. Yuh fi happy, yuh fi happy fi yuh sister, yuh know. Remember seh yuh after yuh sister. What? Alright, go on in yuh room. Go and talk to yuh sister a likkle bit. Oh God, if she go do dat, yuh know. Son or no son, yuh coulda just at least just. Wah gwaan deh? Daughter. A work dis father up deh, nuh true? Wah gwaan, mi daughter? Yuh nuh hear mi seh mi nuh know him. Hello, wah gwaan? Wah gwaan, Pa? A yuh daughter? Cause yuh a holla daughter. A mi daughter. So, so anyway, go and get outside mi daughter, mi pickney one. Mi cyaan come over yah. Mi come from far, we tek come get neighbor. So mi ask yuh a question now. A know yuh just a look fi yuh daughter? Mi check her now and then, but she over yah, we can drink some rum later, so mi just come give her a shout. Wah gwaan? Yeah, but she seh she nuh know her father. Well, yuh know it go. When yuh drop seed some a di time, yuh drop seed all over di place and dem grow, when dem grow, dem show. No, man, yuh see when yuh drop seed, yuh fi mek yuh daughter know. Daddy, yuh a tek care a mi daughter for when? Yuh cyaan tek care a her. But a still mi daughter. No, but yuh nuh understand. Yuh get no use money? No, listen nuh, man, mi a talk to yuh as a man to man. Listen wah mi a seh now. Nuh talk to man. Mi seh if yuh give daughter some, stepdaughter some money. Because yuh have a pupa, yuh know, yuh have a pupa, and di money yuh get, yuh come over yah, come some money out of it. Yuh know how she eat? Yuh know how she eat? No. Yuh know how she sleep? It's a good thing she over yah seh, yuh know, 'cause I will like people off mi yard, man. Yuh know seh mi buy di house give dem mother? Yuh know how dem sleep? Talking about dem mother, weh mother deh? Long time mi nuh see her. Dat woman deh, right now, mi not want know when they I turn out to di news. Mi love it. Yuh get news? Yeah, man, good news. Mi love it. Mek mi tell yuh something. What yuh want mi seh? Step up. Yeah. Member. Yuh love money too much, girl. Relax. Member, mek mi double it, yuh know. See yuh what dis pupa yah, when yuh nuh see much years. And yuh fi seh member. Yuh nuh see my imagine culture. And who mi know as a father? Yuh know mi as a father, but know yuh real father turn up. Give mi some money weh mi spend back pon yuh daughter. Daddy? Mi is not yuh father, nuh call mi daddy. A new talk, I don't know. Mi nuh know yuh long time out a Jamaica. Mi tell yuh, dem talk we call people now. Just call dem all di baby. Yuh seh, "Daddy, behave yuhself." A so yuh go. But mi a seh differently. When yuh get di money, yuh come check mi. If yuh hear back from her mother, 'cause her mother nah answer mi call, nuh come down fi give her. Only one thing mi have fi give her is seed. And when mi breed, yuh know, so yuh should breed. We get two pickney at a time. No, mi ask yuh. Yuh get two pickney at a time. Yeah, yuh get one. No, one, get one. Can breed. Yuh sure seh a fi yuh pickney? Yeah. Every time, 'cause she know mi. Because right now, three pickney she have, right? Three pickney, yeah. Two a di, two a fi mi, right? Nearly. And di news. Let mi teach yuh. Let mi tell yuh something. Myself. Yuh know seh, out a di two pickney, a one a fi mi. Mi have an idea still. So, mi a wonder if a fi yuh, fi yuh da one deh. Fi mi da one deh, yeah. A fi mi da one deh. Yeah, so. And mi nah hear him a chat nothing, nothing Rastafarian. No, yuh know. When mi get her, mi never turn Rasta yet, yuh know. After when mi get da one deh, mi turn Rasta. Mi never Rasta dem time dem. No, man, but yuh cyaan lef, yuh cyaan get a youth and go lef him fi another man mind, him nuh fair enough. Yuh know. So come yah den, dem man deh now. Yuh know seh. We spend money pon dem step pickney and den tek it back out inna di night. But yuh mean seh now, differently. Yuh tek di woman from mi, yuh know. Yuh tek her wid pickney. So if yuh tek yuh woman wid pickney, yuh haffi go mind di pickney. Mi know dat. Yuh cyaan love di cow and nuh love di calf. Mi know dat. Because di fell in love wid her. So even after yuh, when yuh go di first time, After yuh get yuh daughter. Mi see her and mi seh, no, I can't tek yuh up because yuh have two pickney now. Mi nah fall inna di trap, mi woulda go mind di two pickney dem. No, yuh coulda tek her up, man. No, so mi leave her. Yuh coulda, yeah. But, and everything yuh do inna life, yuh must stop, but mek it gwaan. One idea dem, wi go talk and what a reason, but wi young yah now, when wi get older, wi have things to work and laugh bout. No, and talk bout. But mi nuh like it when a father raise di woman and go lef di pickney, and di pickney nuh know dem father. Suppose one day she did come link yuh. Yuh end up breed her. Where dat? No, mi know her, mi know some daughter. So every time mi work fi di pickney dem, yuh know, ask di lady. Mi know when mi lef a pickney deh, yuh know, from when mi lef some pickney deh, yuh know. Alright, look at it now. Suppose yuh get another woman breed out deh, and yuh get a son, and di son breed her. Where yuh dat, how yuh dat go? Mi ensure seh when yuh breed a woman one place, yuh breed her two time. Soon go happen. But mi seh dem know seh dem related. Dem related. Mi daughter. Yuh good? Dem related. Yeah, mi soon come talk to yuh. Gwaan and listen. Dem related. Listen mi. Just nuh come back over here again. Yuh see, all a my pickney dem stout. Every one a my pickney dem fat. Mi realize dem big because di other man dem a mind dem. What yuh Come over here, mi a talk to her. Yeah, some money deh. Daughter, love yuh. Listen, listen. If I nah give yuh one red cent. I nah give yuh one red cent. I have something to tell you about you and your brother. You seh mi go do di test other days. Hey, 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 hey. Leave it, no man. No more here. Talk. Keep yuh mouth shut. Yuh seh it two a unu fi mi father. Yeah. Two a unu. But talk, tell him. Him haffi give mi $500,000. Cause whole heap a, yuh know how much di taxi fare? Bwoy, mi nuh know di taxi a get dear. One $200 to go down di town. $1,000 mi pay. Right now, mi confused. Mi confused. Wah unu a chat bout? No, everything good, man. Everything good, mi daughter. Yuh just relax and Yeah, get fi go over wid yuh father. Yuh nuh happy? Yeah, come over. Yeah, mi happy. Yuh going over, but yuh brother, yuh brother, mi can't tell yuh brother, yuh know, still. Wah mek? Because daddy kinda look a bit broke, yuh know. And after him run go post, so everybody a chat bout how back overseas. Well, laugh dem all laugh at him. Mi go laugh too. No, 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 no. Mi nuh business. Don't do dat, man. When di time come, in di next, well, maybe, mi nuh know if to tell how much years, but years? No, mi think bout dat. Mi think bout dat. Mi think bout dat one here. Go find one white woman weh him can marry to, and him get him green card. Yuh nuh haffi wait long. But mi can't carry him over now. Well, so, yeah, what? Mi a go talk bout my five, my five. So why she haffi get dat dem type a money deh? Oh, she 500,000. Because unu a go go lef mi, and a mi a go look alone lef out a wid Naldo. Mi haffi have money fi tek care a Naldo. Yuh understand? Daddy, wi send money a month time. No, mi can't do it so. That's why mi know seh yuh a fi mi pickney, yuh know. Mi nuh need haffi do no DNA. Fi mi pickney. Oi. A month time, mi send a piece piece. No, mek mi open mi mouth. No, man, 100,000 every month. That's fine. Yuh figure seh daddy broke? So what fi him chest high after now, not even have much? Yuh figure seh daddy broke? Come out a argument, yeah. Hey! Yuh figure seh mi can't carry one dollar because daddy broke? So how daddy a go find 500,000 give yuh? Alright, alright. Okay, good. Where yuh go? Yeah, man. I will call you. Karma is a bitch, yuh know. Alright, later. Mi will call yuh, yuh know. Huh? So mek sure when mi call yuh and tell yuh X amount a X amount a time, mek sure mi see X amount a X amount come inna mi bank book. And yuh see, if yuh give yuh father one red cent out a here. Mi nuh tell yuh seh mi nah no pa. Yuh see di biggest obeah man over foreign? Anytime yuh see couple John Crow a circle over dat house yah, try nuh come out. When yuh look through dat door, and yuh see dem a circle, try nuh come out. Mi tell yuh seh mi nah no father, yuh know, so mi nuh hear talk bout. Try nuh come out. Not even a penny. Not even a cent. Because yuh see over foreign, cent can buy ice. Out here, yuh can't buy it. Not even a cent. Right now, mi confused. Bout what? Mi confused, cause mi know unu a chat bout 500 and this and that. Mi use my money pay fi di DNA test dem. So my money, mi haffi get back my money, understand? But a nuh so much money. Yuh know how much one DNA test? No, but mi know seh a nuh so much money. Go and go look it up pon di internet and tell mi how much for it. Mi a come back round a back here, man. Exactly. Yeah. Let's be big people argument alone. Who knows? Brownie. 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 Mi a beg yuh, please. Wait deh, wait deh. Mi nuh think seh yuh a gone a foreign. Weh yuh a do a mi yard? Father seh him nah bother tek mi over till 1 year time. Yeah, man, a dat. Come, come, watch it from yah so. Mi a beg yuh, please, Brownie. Tek mi in back, yuh know mi love yuh. Mi sorry fi disrespect yuh. Give mi a chance back inna yuh life now. Yeah, idiot. After yuh come inna mi house, come disrespect mi, cock up foot all pon mi bed and mi dresser, eh, bwoy. A slap mi slap yuh inna yuh face right now. Watch it from yah so. Just give mi another chance. A new man mi find. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Which new man yuh a chat? Mi a chat bout mash up somebody face. Back to your man. Sorry, sorry, boss. Watch it to mi place. Yeah, yeah, yeah. Yuh disrespectful now. You can keep, man. Sorry, sorry. Mi waan hear di truth from yuh, yuh know. Mi tired fi unu a ground mi and a treat mi like mi a idiot. What idiot? Mi don't know what yuh a talk bout. Mi and yuh a blood bredda and sista. So why unu really a hide things from mi? Wah di real truth? Why Daddy nah carry mi overseas? How mi fi know dat? Yuh haffi ask him, yuh cyaan ask mi dat. Stop play fool fi ketch rice because yuh know wah a gwaan already. Just stop, because yuh wake mi out a mi sleep fi ask mi dis, right? Listen mi now. If mi nuh know weh yuh waan mi fi do, tell her seh mi know. Just tell mi di truth. Mi nuh know di reason why. Just tell mi di truth. So wah yuh a go do? Youth, excuse, excuse. Yuh don't know. Just tell mi di truth. Youth, yo. Yuh know, mek mi just tell yuh. Mek mi just tell yuh and done. Alright. Reason being is because yuh a nuh Daddy real pickney, right? So that's the reason why him nuh waan bring yuh go overseas wid him. Oh, and him have mi a tie mi round like mi a idiot and tell mi seh him nuh have no money. Why him just tell mi truth seh mi a nuh him real pickney more than have mi a fool mi? Maybe the reason why. And yuh a hide it from mi too. Mi just know, yuh know. So weh yuh waan mi fi do? Weh yuh waan mi fi do? Look here, the reason being him never did waan tell yuh is because him know seh yuh a go feel a way about it. Mi did waan tell yuh, but mi seh mi nah tell yuh, mek dem be di one fi tell yuh. Alright, mi hear di truth already, alright. So weh yuh a walk back way for? So youth, yeah, man. So yuh see a price, and yuh arrange di price of it. Give mi one 300,000, mi get it done fi yuh. 300,000 fi do what? Charlie, look pon mi good. Yuh a bad man. Nuh come a end fi waste time. 300,000 a price. If yuh cyaan pay dat, somebody else do di crime. Hear? Yo, listen mi a seh. A nuh like a no big dirty mission yuh a go pon, and a just one likkle crime yuh a go pon weh yuh a kill mi sister in. Mi not even waan to talk loud fi nobody hear. So mi nuh know yuh a charge a big price, 30 grand. Yuh feel mi a stocky? A hungry time, I know, yuh know. Yuh feel, no, look pon mi good. Yuh feel like mi a stocky, Chargie? No, that's just what mi a seh. 50 grand, 50 grand. Mi nah tek no lower than dat. And if yuh ever seh nothing lower than dat, mi good, I'll kill yuh too. 'Cause yuh tek mi fi idiot. First thing, mi nuh tek cargo regular and a wait pon some man, yuh see mi? Dat alone shoulda cost 100 grand right deh so. But mi a do it fi 50. Alright. So hear wah a gwaan then. She normally lef over her boyfriend a daytime from 5 o'clock because she have class 5 o'clock. Yuh see mi? Matter of fact, a nuh 5 o'clock she have class. She have class 5:30, but she normally lef from over her boyfriend yard from 5 o'clock. So di time woulda match up when she reach her yard. So when yuh can deal with it, mi woulda mind him drop out now, yuh know. Wednesday. Wednesday earliest time fi mi. Mi have a bag a work fi do. Alright then, so hear wah a gwaan. Just link mi tonight then fi cash. I'm putting money in. Yuh know tell her. A ramp wid mi work. Look pon mi face, yuh know. I'm putting money. Ramp wid mi work. Ramp wid mi work. What happen to you? Hey. Social life. So mi nuh like go out a do, yuh know. So anytime come out a something bad ever happen, better mi go inna house. Mi nuh give all. Yuh know, some man go up on the road though, but mi feel boring and tired. So I'll do, I go watch a movie then. No, mi haffi go up on the road 'cause mi a come back round fi 5:30 because mi have something like class, evening class, online class. Oh, yuh have online class today? Yeah. So mi did waan go up on the road. Oh, yeah, go. Nah, go now. So, so yeah, screw and a go and stuff. Come here. Watch out. Him great mind feel seh nobody haffi chat to him. Then it look like him feel seh nobody haffi talk to him. Mi nuh haffi chat to him, who is him? And then dem start piss better so dem rank. So dem rank. Mi a come up on the road as mi seh. Yuh nuh haffi cuss mi like how yuh a cuss him. At least mi tell yuh seh mi a go up on the road. Go on, get up and go. So what yuh do when time gone? Make sure yuh come back before 5. As I say, remember seh mi haffi come back at least 5 o'clock because remember seh mi have online class, so mi nuh know what yuh a talk about. Later. Oi. Wah gwaan? I'm kinda tired. Mi see it. So basically, I fi deh today 'cause, well, mi nuh really plan fi stay no longer because mi have online class 5:30. And mi haffi leave here around 5 o'clock 'cause a 4:37 yah now. So, alright, we plan fi do 9 minutes and we have left back. Alright, so yuh eat already? Come drop asleep now, yuh know what yuh do. See like yuh do TikTok. Before I drop asleep, I just miss something and move. I was You nuh hungry? No, alright. I cut some banana today. Gonna make some banana porridge for me. All that. Banana porridge. Alright then, no. Let me look about it. Alright. Go and look about it though. Mi tell yuh seh mi haffi go soon, so bring up banana. Yeah, when I left class, I come back and come back over, I come cook it up. Mi do that when time I left class. Yeah, no, mi see, man, look pon yuh, just a tempt mi. Like, no, mi just a dream bout yuh, man. Like, so mi jump up, yuh know. And mi wonder where yuh deh. So mi do something before yuh go. Alright then, come on. Mi just left mi phone out here, so yuh can quick it back up about it. Yeah, come on, man. Yeah, man, cool. Like how mi seh, right? But mi laptop mi a do di class, so like how mi seh, mi a come back over here, mi just leave mi phone fi go and charge. Yeah? Alright. Yeah. No! Yeah, so glad we're leaving tomorrow, you know? Just make sure yuh take care of her over deh. Yuh must, come like yuh nuh understand right now. Have to take care, man. Let me see. Oh, yeah. Oh, yuh know him? Yeah, well, look at yuh, yuh always run around di place. Yuh know, deh from mi yard a while ago. And somebody come from shot yuh sister a while ago. Eh? What matter? A so dem tell, dem love run joke, yuh know. Wah shot sister? A nuh joke. Who, which sister? Dem shoot yuh sister up a mi yard. Yuh know mi belly, but What matter? A who mi sister mi have fi mi know? Britney. A must joke him a run or something, yeah, man. A nuh joke. Young man, young man, young man, let mi ask yuh a question. Let mi ask yuh a question. Mi nuh run joke. Mi nuh run joke. So when yuh tell mi seh my daughter dead, dat a lie. Wah yuh seh? Up a mi yard a while ago, dem shoot her. Cherry, a find out if a true, 'cause mi nuh. Wah mi head a go? Hello? Who dis yah? How yuh get mi daughter phone? Di morgue. Huh? What? A nuh true. A nuh true. No, something wrong. Mi a go to my morgue. Mi a come wid yuh. Thank you for reaching this so far in the movie. Yeah, man, mi like how unu watch it and reach to the end. So from yuh see the video, a end a movie unu deh, man. So watch, yuh know. Thanks for watching. As mi seh, make sure seh unu like, share, comment, and mi seh share to unu family, share to unu friends. 'Cause whole heap more movie wi deh a work pon. Yes, mi seh stay tuned to Tugga TV. And remember, if yuh waan do any donation to any one a wi, contact di number dem as Tugga seh inna di intro. So stay tuned for a lot more. Coloring Book TV, Tugga TV to di world.